Сэ си цӏэр Эрканщ, Кӏэдыкӏуейхэ сащыщщ. Тыркум Къайсэр къалэм епха Узун-Яйла жыхуаӏэ щӏыналъэм щыджэбэкъуей къуажэм сыкъыщыхъуащ. 1393 гъэм. Къуажэм цӏыкӏущхьэр щыдгъэкӏуащ, итӏанэ еджэн ӏуэхукӏэ къалэм дыкъакӏуэри, къалэм дыщеджащ, ди ӏуэху иужь дитащ, нобэ пенсым сыхэкӏащ, ауэ къуажэм сокӏуэж, къалэм Къайсэр сыкъокӏуэ. Си ӏэ къызихьэкӏэ адыгэбзэ тӏэкӏу зыгуэрхэр сытхыну иужь ситурэ си гъащӏэр макӏуэ, аращ кӏэщӏу жыпӏэмэ. Япэкӏэ и пэжым ухуеймэ, адыгэбзэкӏэ тхэну дигу къэмыкӏыу, адыгэм и блэкӏа, адыгэм теухуа тхылъхэм нэхъ куэду къэзгъуэту седжэну иужь ситащ. Нэгъуэщӏ тхылъхэми куэду деджэт, ауэ дэ ди лъэпкъым теухуауэ кӏуэр зэман къэса иужькӏэ, уи ныбжьри зыпӏэ иува иужькӏэ уи лъэпкъым хуэгъэзауэ тӏэкӏу нэхъыбэ зыгуэрхэр уолъыхъуэ. Иужькӏэрэ мы сэ сызэджэ тхылъхэр адыгэбзэкӏэ тхауэ мыхъуну пӏэрэ жыбоӏэ зэзэмызэ. Апхуэдэурэ итӏанэ мы си гум дэкӏыр, сызэгупсысыр, си гупсысэхэр адыгэбзэкӏэ тӏэу щӏэзмытхынур жысӏэри, апхуэдэ сигу къыщыкӏым хуэм-хуэмурэ адыгэбзэ еджэкӏэ, тхэкӏэ зэзгъэщӏэжащ сэ. Ар зэзгъэщӏэжри, итӏанэ адыгэ тхылъ къытӏэрыхьахэм тӏэкӏу деджэурэ щапхъэ тхуэхъуахэщ, дунейм тет тхылъи щыӏэт. Нтӏэ, мыхуэдиз тхылъым и гущӏыӏум сэри зысӏуэтэжыфын хуей, сыадыгэщ сэ. Сэ си бзэкӏэ сэ зымыӏуэтэжыфмэ, ар дауэ хъун? Арати, ар и лъабжьэу щӏэздзэри, сигу къэкӏхэр, си гум фӏэфӏхэр, гукъеуэ иӏэмэ, гугъэ иӏэмэ, апхуэдэхэр тӏэкӏу сытхыну иужь ситащ, аращ си лъабжьэр. Си усэхэр щэнхабзэ хъумэным щхьэкӏэ сытхыу. Иджы си усэхэр пщыхьэщхьэм, махуэм, жэщым, сытми е зыгуэрэ зы ӏуэхугъуэ ухуэзамэ, ар уэ уи щхьэ щхьэкӏэ, уи лъэпкъым щхьэкӏэ зыгуэрэ къыхыбох, зыгуэрэ уигу къегъэкӏ, мыр хъуасэрэ, мыр е мыпхуэдэ сыт щхьа хъуа жыпӏэуи. Абы хуэгъэзауэ уи гум а къридзам уегупсысурэ зыботхыж. А утхыжым щэнхабзэм щыщи, тхыдэм щыщи, ди щхьэ кърикӏуахэм щыщи, ди гугъэ, ди пщэдей лъэпкъкӏэ зы гугъэ тӏэкӏуи диӏэн хуейӏэ, а ди гугъэхэм щыщи зэрызытхъумэжын хуей, схуэдизу дызыпача, дызыпаудан, ди хэкум зепхыжын, ди хэкур тщымыгъупщэу зы тхыдэ, зы блэкӏа зэрыдиӏэр гум быдэу лъэщу къэгъэкӏыжын хуейуэ нэхъыбэм сызыхуеӏэр аращ. Иджы и пэжым ухуеймэ, сэ си сэ сытхар иджы нэхъыбэм усэ жыдоӏэри дожьэж, ауэ усэми хыхьэ дыдэуи щыт, кӏуэ зы кӏапэлъапэ тӏэкӏукӏэ жьыхэуэ къыщӏэкӏынщ абы, ауэ жанр и лъэныкъуэкӏэ усыгъэм и зы жанрым хэбгъэхьэну щыткъым, ауэ сэ хуиту псалъэхэр сыт и кӏыхьакӏэ, и кӏэщӏакӏэ гум къызэрыкӏуам ещхьу адыгэ еджэмэ, гурыӏуэн хуэдэу, ягупсысэн хуэдэу сотхри, мыбы щхьэкӏэ ипэкӏэ къызэупщӏауэ щытати, гущхьэ псалъэ яжесӏауэ щытащ сэ мыр. Дунейм тет а усыгъэ жанрхэм хыхьэн, хэмыхьэн ар сэ сщӏэм, ауэ гущхьэ псалъэ си сэ сотхри, адыгэ еджэмэ, гурыӏуэн хуэдэу зэрыстхыр сощӏэ сэ ар, аращ. Иджы сэ си щхьэм дежкӏэ сытепсэлъыхьынси диаспорэм и лъэныкъуэкӏэ, дэ мыдэ дытхахэр мы усыгъэм хэт хэкум щыщ ныбжьэгъу тхуэхъуа пыщӏа дызыхуэхъуахэм, дэ мы ӏуэхум дыхураджэу, мы ӏуэхур нэхъ быдэу дыӏыгъыну гъуэгу дагъэлъэгъуэ зэпытащ. И пэжым ухуеймэ, ахэр дэ къыткӏэрыкӏакъым мы лъэныкъуэкӏэ. А гъуэгур дамыгъэлъэгъуа быдэу ямыӏыгъауэ щытамэ, нэхъыбэм ахэр утыку къимыхьэну хэтт. Кӏуэ, дэр-дэру дытхынти, ди зы дорэш гуэрэ дэлъынт. Адыгэм я пащхьэм, лъэпкъым и пащхьэм, лъэпкъым и утыкум игъэхьэн и лъэныкъуэкӏэ ахэр куэду лъэщу быдэу къыдбгъэдэтахэщ. Нтӏэ, диаспорэмкӏэ мыхуэдэ лӏо щымащӏэр жыпӏэмэ, иджы я нэхъ мащӏэ сэ илъэс тӏощӏитӏ хъуауэ сотхэ адыгэбзэ. Сэ мыхуэдэу ерагъыурэ гугъусыгъурэ утыку сыкърашауэ, мыбы диаспорэм щиубыд утыкур мащӏэщ. Цӏыхухэм я гупсысэм, я мыхуэдэ зыгуэрэ сытхынси, си лъэпкъым и пащхьэ ислъхьэнс, еджэн къыхэкӏынс жыхуэпӏэ гупсысэр мыбыкӏэ тӏэкӏу мащӏэщ. Сэ си гугъэмкӏэ щӏалэгъуалэхэм куэди зыгуэрхэр ятхыу щылъу къыщӏэкӏынущ, ауэ мыр лъэпкъым и пащхьэ игъэхьэн и лъэныкъуэкӏэ диаспорэм зы гупсысэ лъабжьэ иӏэу ди аращ. Ауэ мыр хэкум щызэтеуващ, хэкум усакӏуэ диӏэщ, тхакӏуэ диӏэщ, гупсысакӏуэ диӏэщ. А ӏуэхур абы щызэтеуващи, мис а нетӏэ упщӏэ къызэпта жанрым дей къыщӏэдзауэ пыхукӏа-пыхукӏауэ дэ ар дэтхэнэми дахуэдэми псори дахэ дыдэу ящӏэхэу, ятхэу апхуэдэщ. Ауэ диаспорэм щыщ нэхъыбэ къыдэкӏын хуейщ. Сыту жыпӏэмэ, цӏыхум и узыр езым нэ нэхъыфӏу хэт иӏуэтэжыфын. Дэ зытӏуэтэжыфын хуейщ. Абакӏэ дыкъыщиуду жытӏын ди куэдщ, дытхын ди куэдщ, лъэпкъыу дыщыӏэщ, дыпсэун хуейщ. Абы щхьэкӏэ куэду дыхуэныкъуэщ тхакӏуэ, усакӏуэ диаспорэм. Иджы усакӏуэ лэжьыгъэ щӏэздзэн ныбжьыщӏэ щыӏэу щытмэ, апхуэдэ зыгуэрэ игу хэлъу, ауэ темыгушхуэу. Зыгуэрэ итхами, кӏуэ, сэ сфӏэгъэщӏэгъуэнми, нэгъуэщӏым фӏэдэхэнкъым жиӏэу шынагъуэ гуэрэ тӏэкӏу иӏэ мэхъу щӏалагъэм и гур апхуэдэ тӏэкӏу гумахэу щытынкӏэ хъунуси. Иджы щӏалэр моуэ быдэу сэ сыщӏалэ зэрыжиӏэм ещхьу, а ищӏа итхар сыту щытми, и фӏэщ хъуу быдэу утыку кърилъхьэн хуейщ, езыр зыщыгугъыжын хуейщ. Езыр зыщыгугъыжу утыку къихьэмэ, абы дэӏэпыкъун, абы гъусэ хуэхъун, абы гъуэгу езыгъэлъагъун нэхъыжь Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ адыгэм диӏэщ. Абы щхьэкӏэ зиӏамэ, апхуэдэ зигу хэлъ щыӏамэ, икӏи иретхэ, икӏи иреусэ, икӏи и лъэпкъым трегупсыхь. И лъэпкъым емыгупсыса, и лъэпкъым темыгупсыса, и лъэпкъым и зы хъугъуэфӏыгъуэ игу дыхьэрэ а и гум а дыхьам езыми дахагъэ гуэр хилъхьэжрэ езы лъэпкъым и пащхьэ ирилъхьэжыныр куэду лъапӏэу зыгуэрэси, къыхузоджэ ди щӏалэу хъуар. Иджы сэ илъэс минитӏрэ пщӏыр къыщӏэдзауэ интернет дунейр утыку къихьа иужькӏэ хэкум нэхъ лъэщу пыща дыхъури, зыгуэрэ тӏэкӏухэр дытхыурэ абы тхакӏуэ, усакӏуэ итхэм гу лъата дытхым. Ауэ дэркӏэ мыбы нетӏэ уэ щӏалэгъуалэм щхьэ укъызэупщӏа, кӏуэ, зэ дытхри, ди гур зэ дыгъэтӏысри, еуэри ӏукӏащ жыхуэтӏэу арат. Ауэ дэ тхылъ щӏын, цӏыхухэм я пащхьэ игъэхьэну аркъудей дигу къэкӏтэкъым. Итӏанэрэ, ауэрэ сэ Къаныкъуэ Заринэ сытхэм нэхъыбэу иужь итащ, сигъэгушхуащ, къызыкӏэрыкӏакъым. Итӏанэрэ еплъри сэ мы ӏуэхум сызэрыхэмыхьэнур ищӏащ. Езыхэм зыхуахьэсыжри, редактор елэжьащ Къаныкъуэ Заринэ, итӏанэ Щоджэн Жаннэ тхыгъэр зригъэпэщащ, сурэтхэр Сэралъп Мадинэ. Зыхыхьари адыгэ цӏыхубзэр, адыгэ хэкур. Мы щӏалэм итхахэр екӏуэсэхынурэ интернетым кӏуэдыжынущ, мы лъэпкъым къыхэнэн хуейщ, жари. Зыхыхьэхэри тхылъ ящӏар. И пэжым ухуеймэ, сэ тхылъ зэращӏынури иужь дыдэращ щысщӏар. Итӏанэ мыпхуэдэу тхылъу къыдэдгъэкӏынущ, мэкӏуэдыж жытӏащ. Зы лъэтеуэ хуэдэу зыгуэри хуэтщӏынущи. Хэкум укъеблэгъэфмэ, жари. И пэжым ухуеймэ, дэри икӏи уогуфӏэ, икӏи тӏэкӏуи уощтэ, мо лӏо мы дуней сызыхыхьэ жыпӏэ хуэдэу, ауэ мы адыгэбзэ дытхам и фӏыгъэкӏэ хэкуми ди лъэ итлъхьэжащ, дихьэжа хъуащ. А цӏыху хъарзынэхэри тлъэгъуащ, зы презентацэ жари адыгэбзэкӏэ лъэтеувэ жэщ хуабжь екӏуэкӏащ, цӏыхухэр къекӏуэлӏащ. Диаспорэм щыщ зыгуэрым итха хэкум щыӏужа хъуащ, мыри зы пщӏэ гуэрэс, апхуэдиз усакӏуэшхуэмэ, тхакӏуэшхуэмэ здыщыӏэ хэкум диаспорэм щыщ зыгуэрым итха щыӏужынри. Ари пщӏэ лейр, ар хэкум и фӏыгъэ, япэу къыщӏэ. Итӏанэрэ сагъэгушхуэ зэпытащ, нобэ къыздэсым сотхэ. Мыдрей сытхахэм щыщи мэгъэ къэкӏуат Къаныкъуэ Заринэ Къайсэри. Ахэри зыщӏэткъуэри еттащ, мо зэхэплъэжынурэ. Япэрей къыдэкӏыгъуэм фӏэтщар Хэкум сепсэлъэжу и цӏэр апхуэдэт. Мы Хэкум сепсэлъэжу цӏэр си гугъэм зэдмыхъуэкӏыу япэм къыдэкӏари, мис мы иужькӏэ езгъэхьари зэгъусэуэ къыдэгъэкӏыжын хуейщ, жери Заринэ апхуэдэу зы гупсысэ хэту аращ. Ауэ иджы гъэщӏэгъуэныр ара, нобэ къыздэсам тхылъ щӏын и лъэныкъуэкӏэ аргуэру дэ тӏэкӏу моуэ щтэӏэщтаблэ хуэдэу дыхущытщ. Ауэ хэкум си гугъэм мыри къыщыдэкӏыну къыщӏэкӏынщ. Утхэхукӏэ уи гупсысэр нэхъ зеубгъу, нэхъ зешэщӏ, уэри нэхъ гу зылъыптэн зыгуэрхэр къыбогъуэт. Апхуэдэурэ нобэ къэс адыгэм и блэкӏам ди щхьэ кърикӏуами хэку къутэ ди щхьэ кърикӏуащ, дигуэшыхьа хъуащ дунейм. Мис иджыпсту уэрэ сэрэ хэтыр Иордан, хэтыр Тырку, хэтыр хэкум, хэтыр адэкӏэ щыӏэхэр. Тхьэм жиӏэм мыхуэдэурэ дытхэжурэ, ди псалъэкӏэ, ди бзэкӏэ дызэлъэӏэсыжурэ, ди псэкӏэ хэкури хэкум дыщызэлъэӏэсыжынурэ, псэууэ дыкъелынущ адыгэр. Усыгъэм, тхыгъэм дыхуэгумащӏэмэ, гъащӏэри дэ къытхуэгумэщӏэжынщи, Тхьэм жиӏэм адыгэр текӏуэдэжын. Утхыжынуращ япэкӏэ щӏэ. Мыр умытхыжауэ хъума хъур пцӏыс. Иджыри къэс дадэхэм жаӏэм, едэӏуахэм ягу иралъхьэурэ апхуэдэурэ хъума хъуат, ауэ ипэм къуажэм нэхъ куэду, цӏыхухэр нэхъ зэхэсу апхуэдэти, иджы цӏыхур нэхъ дунейм текъухьа хъуащ. Куэдыр я къуажэ, я жылэ, я хьэблэ къыдэкӏри адэкӏэ-мыдэкӏэ кӏуахэщ. Мыбы мыхуэдэ ӏуэхухэр пхъумэныр упэмылъэщыну зы ӏуэхум ирегъув, ауэ иджы сэ мыбыкӏэ хэкур нэхъ мы ӏуэхум куэд ипэ елэжьащ абы къикӏхэри, псалъэм папщӏэ мы лъэныкъуэм ӏуэрыӏуатэ, къэхъукъащӏэ сыт щыӏами ятхыжыну иужь итащ. Ахэр илъэс пщыкӏутхум еблагъэу мэхъу къызэрыкӏуэхэр. Нобэ илъэс пщыкӏутху ипэм уплъэжмэ, а зэманым псэуа ди нэхъыжьхэр нэхъыбэр нобэ щыӏэж. Ахэр Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ мо кӏуэдыпэн дыдэм нэсау занщӏэу щыхупӏэм емыхуэх ипэ къэбубыдыжам ещхь, жыхуаӏэм ещхьу, ахэр ятхыжахэщ. Дэри и пэжым ухуеймэ, ныбжь и лъэныкъуэкӏэ адэшхуэ-анэшхуэхэм, нэхъыжьхэм жаӏэ ӏуэрыӏуатэхэм нэхъыбэрэ щӏэдэӏуахэм дащыщщ. Дэр нэужьхэм, цӏыкӏухэм мыпхуэдэ ӏуэрыӏуатэ щӏэдэӏужыну зэман щыӏахэм интернет дуней, технологи дуней хыхьа. Абы щыгъуэ дэ мис мы зытхыжахэр, къэна ямытхыжа щыӏамэ зыхуэдгъэсыжу дгъэтӏылъыну. Мис мы технологиер къэдгъэсэбэпурэ, къэдгъэщхьэпэурэ ди цӏыкӏухэм, ди щӏалэхэм я пащхьэм. Зэманым къигъэхъуа сытми, апхуэдэурэ я пащхьэ итлъхьэжыну. Псалъэм папщӏэ, шыпсэ жытӏэмэ, Къуиижь Цӏыкӏу и шыпсэ, абы и карт фильмыр щыӏэу и гъусэу, дахэу цӏыкӏухэр зэреплъыным ещхьу, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ шыпсэ щыӏэм, таурыхъ щыӏэмэ, мис мыпхуэдэхэр дымыгъэкӏуэдыжауэ нэхъыбэр тхыжа хъуаси, ахэр технологиекӏэ ди цӏыкӏухэм я пащхьэ итлъхьэнущ. Ауэ ипэм хуэдэу дадэ нанэ и куэщӏ ису, бгъэдэсу ӏуэрыӏуатэ едэӏуэж сабий иджы щыӏэжкъым. Сыт тщӏэнур, Тхьэм жиӏэм, мис а тхахэр технологиекӏэ я пащхьэ итлъхьэжынущ. Ауэ нэхъыбэр къелащ жыпӏэ хъунущ, кӏуэдыжаи щыӏэхэщ. Дэ ди зэманым ипэ фӏыуэ псэуахьэуэ зи гугъу ящӏу нобэ жедгъэӏасэрэт, дыкӏуэу дедаӏуэу зэдгъэщӏасэрэт жыхуэтӏэж ди таурыхъ, ди тхыдэ ӏуэрыӏуатэ кӏуэдахэщ. Ауэ мы къэнахэми дэ лъэпкъ и лъэныкъуэкӏэ пщӏэ къытхуригъэщӏыну куэд къэнэжауэ ятхыжауэ щыӏэхэщ. Литературэ тхыгъэ и лъэныкъуэкӏэ адыгэбзэмрэ тыркубзэмрэ Тыркум щызэбгъэпщэну ухуежьэмэ, нобэ кӏуэ мы илъэсипщӏым къриубыдэуэ адыгэбзэкӏэ тхыгъэ мыбы къыщыдэкӏыу хуежьа къудейщ. Мы адыгэбзэ, хэхэс адыгэбзэ литератур жыпӏын жомыӏын жыуаӏэу апхуэдэщ. Иджы Тыркум езбы ягъэувауэ зы литератур яӏэщ, зы гупсысэ, зы тхыгъэ, зы тхэкӏэ. Дэри хэхэсым зы псэлъэкӏэ диӏэщ адыгэбзэкӏэ. Иджы а ди псэлъэкӏэм ещхьу зыгуэрэ тщӏэн хуей, мыкӏэ хэкум псалъэм папщӏэкӏэ къэбэрдей жыӏэкӏэм тедухуэну бахъсэныбзэ жарэ зыгуэрэ ядаси, абы тедухуэу тщӏыну жыпӏэмэ, Америкэр аргуэру къэгъуэтыжын хьэджэткъым, хьэзыру ящӏа, дэ ди псэлъэкӏэр тӏэкӏу щхьэщидзу щытми, а литературыбзэм едгъэкӏун хуейщ. Абы щыгъуэ мыхуэдэу жытӏынщ, хэку, хэку адыгэ литературымрэ Тыркум ейм зэбгъапщэмэ, дэ ди литературэр мыбы иджы университетым адыгэбзэ къудамэ ӏуахащ, япэрей курыт школхэм адыгэбзэ щоджари. Сэ илъэсипщӏ интернет дунейми мыр зы къурагъыу тедзэмэ, сэ адыгэбзэкӏэ сщытхэм зыгурыӏуэу еджэфыр цӏыхуищт, хэкур хэмыту. Иджы нобэ куэд, куэд, куэд нэхъыбэ хъуа. Мыбы къикӏыр дэ ди кӏэрыхур куэд ди гугъэми, мы адыгэбзэм елӏалӏэ цӏыхури нэхъыбэ мэхъури, мыбы дэ зы фӏыгъэ къытхилъхьэнур мыбы зы литературэ гуэрэ щыувынущ, апхуэдэу жысӏэнщ. Иджы япэ тхэн тыркубзэ зыгуэрэ утха хуей, мыр адыгэбзэкӏэ схужыӏэну жысӏэт сэр-сэру. Иджы мы ӏуэхум тӏуар entraînement жаӏэ, тӏэкӏу Жыпӏам де сыфӏэнэт. Адыгэбзэ кӏуэ махуэм гъащӏэм щыщу упсалъэми мыхуэдэу мыхъуну си гугъэм жысӏэурэ, иджы уэ къару къыпхэзылъхьэн зыгуэрэ щыӏэн хуейщ мыхуэдэ. Сэри мис абдей адыгэбзэ еджэным адыгэ литератур хэкум къыщыхъуам сыхуихьа, Абы Нало Заур и гъащӏэм седжащ, итхам седжащ, Къру закъуэм седжащ. Сэ сщӏэрэ Балъкъэр Фэузэт и тхыгъэхэм щыщ седжа, Жылакӏэ романым седжа. Итӏанэ Тхьэгъэзит Зубер Шота Руставели жыхуаӏэ куржы тхакӏуэм и тхыгъэр Къаплъэныфэ зыщыгъ зекӏуэлӏ. Абы седжа. Иджы абы седжа иужькӏэ и бзэр абы уэндэгъущ, махуэм узэрыпсалъэ хуэдэ. Ауэ си гур а зылъыхъуэр къигъуэтат абы. Абы седжэри сыздеджэм, мис иджы адыгэбзэр дунейм сыт хуэдэбзэми хуэдэщ, къакӏэрыхум къыкӏэрыкӏи ахэм ятекӏын гуащӏэрэ лъэщыгъэрэ кӏуэцӏылъщ жызигъэӏэу апхуэдэ. Иджы мис ахэм седжа иужькӏэ иджы угупсысэмэ, тыркубзэкӏэ гупсысэ. Сэ си щхьэ щхьа жысӏэнщи, япэкӏэ-щэ мыбы мыр ятхамэ, мыр мыбы и адыгэбзэр сыт жыбоӏэри, узогупсысри ар къыпхуэгъуэт. Ауэ иджы дэ тӏэкӏу адыгэбзэр къуажэм, унагъуэм, ӏэгъуэблагъуэр зэрыщыту адыгэбзэу дыкъэхъуа. Итӏанэ мыбы сэ тхэн къудейраӏым адыгэ дуней. Сэ илъэс илъэс блым сыфӏэкӏа. Нэужькӏэ къалэм дыкъэкӏуа иужькӏэ сэ сызэрыадыгэм щхьэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр ӏуэхум къыхыхьа. Сэ адыгэм нэхъри си гур быдэу естын щхьа социальнэ ӏуэхукӏэ. Апхуэдэ зы лъабжьэкӏэ къокӏуэ мыр. Къокӏуэри, уей, пэжым ухуеймэ, сэ сызэджахэм зыгуэрэ къысхилъхьагъэным. Мыдей нафӏэм уи ӏэр хуэпшиймэ, нафӏэм уздрисыр къызэрыпщӏэм ещхьу, а сэ сызэджа нэгъуэщӏ дуней куэдым седжаси, ахэм сэ си гум, си гупсысэм къыхимылъхьар ар хэт жиӏэми хъуну зыгуэрым, ар пэж, ар къыпхелъхьэ. Ауэ а узэджахэм адыгэбзэкӏэ утыку къиплъхьэжыфыныращ ӏуэхур. Иджы сэ сытхэр иреджэ адыгей къыгурыӏуэнущ, адыгэбзэщ жиӏэнущ, ӏуэхур аращ. Ауэ мыдей зыгуэрэ седжэу, зыгуэрэ, апхуэдэ зыгуэрэ щы а узэджэхэмрэ сэ си узымрэ щхьэхуэщ. Сэ си лъэпкъым, и бзэм, и хабзэм, и гуащӏэм, и цӏыхугъэм, и щытыкӏэм, и зыбгъэдыхьэкӏэ, и зыбгъэдэкӏыжыкӏэ, и хэку, и къэкӏуэнум хуиӏэ гузэвэгъуэ, си лъэпкъым хузиӏэ лъагъуныгъэ, мыхэр дунейм нэгъуэщӏыбзэм къыхуэӏуэтэну. Ар уэ зыхыбощӏэри, уэ ар ууейси, уэ уи бзэм, уи псалъэмкӏэ, адэкӏэ-мыдэкӏэ дунейм къыщепщӏэжьэхэм уэри ухэтщ, ауэ ууейуэ къыбогъэхъу ахэр. Фӏэкӏа Достоевский итха, нэгъуэщӏ зыгуэрым итхар ар езбы и дунейщ. Адыгэм и дунейри адыгэбзэкӏэ къызэрыпӏуэтэжыфри, аращ адыгэбзэ тщӏэтхэр. Фӏэкӏа лӏо гугъу щӏедгъэхьыну. Тхы ежьэж нэгъуэщӏыбзэкӏэ. Уей, Нарт, сэ сытхыну сыщӏэхъуэпсу сегупсыси щыӏэс, ауэ иджы зэман и лъэныкъуэкӏэ зэмани хуейщ, ауэ Тхьэм къысхуригъахуэмэ, сэ сытхыну сызыхуейр мыра. Хэкум къыщыхъуа зы цӏыху си кӏуам сэ си ныбжьым хуейщ. Мыбы къыщыхъуа, диаспорэм къыщыхъуа зы цӏыху. Митӏум щхьэхуэ-щхьэхуэ дунейм я гъащӏэ къыщекӏуэкӏахэр. Мы лъэныкъуэр фӏыуэ сощӏэ. А лъэныкъуэм тӏэкӏу седжэурэ дунейхэр фӏыуэ зэзгъэщӏэн хуейщ. Иджы мы щӏалитӏыр, зэныбжьэгъу щӏалитӏыр а гъащӏэм хэтурэ хэтурэ къэкӏуэнурэ мис мы дунейр зэхэкъутэу, хэкубжэр ӏукӏыу, цӏыхухэр адыгэр зэхуэзэжу, благъэ ӏыхьлар зэрыгъуэтыжу, ныбжьэгъухэр зэхуэхъухэу, мис дызэлъэӏэсыжу щыхуежьам щыгъуэ, митӏу зэхуэзгъазэу, мис мы диаспорэмрэ хэкумрэ зэрыгъуэтыж жыфэри къытеуэу, митӏум я ныбжьэгъугъэ, я зэхуэзэжыныгъэм къихьа зы дахагъэ зы дуней зэхэухуэнауэ, мыбы еджам блэкӏари игу къигъэкӏыжу, къэкӏуэнуми аитӏу зэхуэзэжа иужькӏэ адыгэм и къэкӏуэн и лъэныкъуэкӏэ гугъэ дахэ къриту, гуащӏэ къыхилъхьэу, роман хуэдэу зыгуэрэ сытхыну. Тӏэкӏуи къезгъэжьащ. Мы лъэныкъуэр сощӏэ тыншт. Ауэ мы илъэс тӏощӏитӏым узэӏэбэкӏыжмэ, дунейм а къыщыхъуа ӏуэхугъуэхэм дэ къыдищӏа, тхилъхьа, къытхиха, сэ сщӏэрэ, сыт щыӏэми ахэми тӏэкӏу и гугъу тщӏу, ар зыщӏапӏыкӏамрэ зыщӏэджыкӏамрэ дэ дызыщӏапӏыкӏамрэ щӏыдагъэджыкӏамрэ псори, псори мыхъумыщӏэхэр мо кӏэрыхужу, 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 мо екӏурэ езэгъыу зы адыгэ ныбжьэгъуитӏ къэзгъэхъуу зы адыгэ дуней сыухуэн романкӏэ абы си гур куэду хуохъуапсэ. Тхьэразэ къыпхухъу, сэри мыпхуэдэ зыгуэр жытӏапхъэс. Иджы iletişim жаӏэ тыркубзэкӏэ, узыщӏэн, узэпсэлъэн. Адыгэр дызэзыгъэпсэлъэжхэм уащыщщ уэри. Мис, зэман, гуащӏэ хыболъхьэри программ пщӏаурэ утопсэлъыхь, богъэпсалъэ. Адыгэр дызыпыбошэж, дызыбогъэпсэлъэж. Тхьэр нэхъри нэхъ дахэ, нэхъри нэхъ дэгъуэкӏэ къыпхуэупсэ. Тхьэм уигъэпсэу, си къуэш.